Ha? Wala naman ko pabalikan ni tita og ni Dondon kay karon naman magkiguba. Bulan oy. Ha? Sobra na oy. Sombra na. Ako aga yung jacket na bilin diri na. Oh. Na, tagbaw ko pangitain ko atam ko bilin dito siguro sa Siya. Bilin ko. JSB siguro minapasok. Kay minapasok mo mi ato ruta god. Sa. Katong pag-ari na mo dire katong nabili ng jacket minapasok ko ato. Ah.